O, naaiv gorngv meih baaux nzung caux meih doic yiem biauv. Meih baaux haaix nyungc nzung? Yie baaux loz-fin nzung. Loz-fin? Meih hiuv nyei fai? Meih hnangv deix loz-fin nyei niaa. Fingx cuotv loh mbaaux. Meih hiuv nyei fai? Meih hiuv nyei fai? Gorngv maaih haaix dauh hnamv meih, hnoi-hnoi siou jienv, meih mienh yiem jienv nyei hnyouv. Nziu maaih meih nduqc dauh, yie mingh haaix ndau kungx jangx taux meih, zoux heix hnangv gorngv meih maaih diqc dauh. Kuh muangx daaih, kuh muangx daaih. Yie maiv gaengh haiz jiex haaix dauh baaux nzung ndongc naaic kuh muangx. Jiex yaauc. Meih duqv mingh LA loh. Meih duqv mingh LA aqv. Yie haiz ndortv daaih dangh. Bungx buotv mi'aqv, maiv gaengh bieqc. Bungx buotv mi'aqv, maiv gaengh bieqc.